warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Imum syik dan tuan hormati, dan kepada seluruh sidang jamaah pengajian yang dirahmati Allah. Sidang jamaah pengajian yang dirahmati Allah, pada malam minggu sebelum jih, geutanyoe tabahas tentang masalah adab suami istri. Di antara pembahasan nyang ka lheueh tabahas bahwa apabila sidroe ureuëng na reuncana supaya untuk na aneuëk nyang saleh atau aneuëk lagée ureuëng-ureuëng nyang gét akai, maka pada saat dilakukan jima, dibayangkan di dalam watée dimeujima dan dimeudoá pada saat jima agar na aneuëk saban lagée aneuëk nyang diharapkan. Kemudian doá nyang untuk tameudoá aneuëk nyang paleng gét adalah pada saat geutanyoe terpancar-pancar mani teuh. Nyan ka lheueh tabahas pada malam nyang ka lheueh. Kemudian inoe tasambong, bak watée geutanyoe ka lheueh talakukan hubungan, kemudian istri geutanyoe ka hamil, ka melahirkan. Inoe tasambong adab geutanyoe terhadap aneuëk nyang ubit atau aneuëk nyang ban lahé. Nyang pertama, adab geutanyoe kepada aneuëk, yaitu beusama peurasaan teuh pada saat lahé aneuëk inong atau lahé aneuëk agam. Ladôm ureuëng ban lahé aneuëk agam cukup brat seunang geuh. Tanyong, "Peue roh nyan aneuëk agam?" bak geuh. Cukup brat seunang geuh. Ladôm watée lahé, "Peue roh nyan aneuëk?" Inong. Beu ôk geumusoh, dia musoh rayeuk. Kan? Padahai hana taturi tanyoe teuh nyang kira-kira treuk nyang leubeh seujahteura. Boleh jadi nyang leubeh seujahteura adalah aneuëk inong, dan boleh jadi nyang seujahteura nyan adalah aneuëk agam. Jangan terlalu gembira meunyoe lahé aneuëk agam, dan jangan terlalu minder meunyoe lahé aneuëk inong teuh. Nah, dikarenakan le ureuëng nyang watée lahé aneuëk agam, hi susah dudoe, sabab lagée bodrek, jeuet keu ubat sakét ulée. Ladôm aneuëk inong, tapi jeuet keu vitamin. Bak tapike tanyoe, nyoe treuk nyoe, nyoe paih that aneuëk agam, ka jeuet keu bodrek. Uma hana can inong, ka jeuet keu vitamin bagi geutanyoe. Maka, perasaan geutanyoe harus sama watée lahé antara aneuëk inong dan aneuëk agam. Nah, pakon lagée nyan, bahkan aneuëk inong nyoe leubeh seujahteura dibandingkan deungon aneuëk agam. Pakon lagée nyan, karena na hadis Nabi, apabila na sidroe ureuëng na aneuëk geuhnyan inong, geupeurunoe adab, kemudian geupeugét akhlak, kemudian geubi makanan, kemudian geupeurunoe cara-cara dalam kehidupan, maka aneuëk inong nyan kheueh tukang theun geuhnyan dari apui neuraka singoh. Apabila na sidroe ureuëng na aneuëk inong geuh, geupeurunoe adab keupada aneuëk inong. Na peuet boh adab nyang peureulée geupeurunoe keupada aneuëk inong. Nyang peurtama, adab droe keudroe aneuëk inong. Adab droe keudroe kiban cara berpakaian, kemudian kiban cara bak watée dimeututoe, kemudian kiban peurangui rumoh. Nah, Nyang keudua, adab deungon keuluwarga. Payah geupeurunoe kiban cara peugah haba ngon adék, peugah haba ngon abang. Nyang keulhèe, adab sosial dan lingkungan. Kiban cara meututoe ngon miwa, kiban cara meututoe deungon apa. Nyang keupeuet, adab deungon suami geupeurunoe, eunteuk meunyoe ka meukawen meunoe hai nyak, meunyoe ka meukawen meunoe hai nyak. Peuet boh adab geupeurunoe keupada aneuk. Keumudian lé geupeurunoe adab, ya. Keumudian geubi lom nikmat-nikmat, watèe na péng, geujok péng, keumudian geupuwoe nafakah keupada aneuk inong. Nyoe aneuk inong nyoe adalah tukang jaga gobnyan singoh daripada apui neuraka. Nah, maka beuruntunglah meunyoe teukeudi na aneuk inong teuh. Cuma nyang hana aneuk inong kiban? Tameudoa beuna. Nah. Dan hadis Nabi nyang laén lom, "Ma min ahadin yarzuqu tsnataini fayahsinu ilaihima ma sahibatahu illa adkhalahul jannah." Kemudian hadis lom, "Ma kanat lahu ibnataini au akhwataini fa ahsana ilaihima ma sahibatahu kuntu ana wa huwa fil jannati kahataini wa syabbaka baina asabihi." Hadis nyang laén lom. Apabila sidroe ureuëng na aneuk inong geudua boh, dipeurunoe adab keupada aneuk inong nyan, nyan singoh lôn dalam syeuruga, nyan geuisyarah lé Nabi, nyan geumat jaroe. Inan meunandakan bahwa geutanyoe singoh meunyoe na aneuk inong tadidik beugét, nyoe toe singoh geutanyoe deungon Nabi. Ha, nyan meunyoe fadilah aneuk inong. Keumudian hadis nyang laén lom, "Man kana lahu salasu banatin aw akhwatin fasabara ala adihinna wa dharaihinna wa sawasihinna adkhalahul jannah bifadli rahmati iyahunna." Faqala rajulun, "Wa asnatani ya Rasulullah?" Qala rajulun, "Aw wahidun?" Faqala, "Aw wahidah." Jadi na hadis geupeugah lé Rasulullah, sibarang kasoe na aneuk inong ilhèe boh. Atau hana aneuk inong, na syedara-syedara, dipeurunoe adab. Nah, dipeurunoe adab, keumudian saba watèe tadidik aneuk inong. Nyang sapat aneuk inong lhèe boh aneuk inong, ya. Kan cukup brat cobaan, paki dan laén-laén. Nah, keumudian le lom keuadaan-keuadaan laén daripada dinamika ureuëng inong, aneuk inong disaba. Nyan singoh geupeutamong lé Allah dalam syeuruga deungon seubab keuleubehan le aneuk inong dididik aneuk inong deungon nyang gét. Nah, geutanyong lé sidroe sahabat, "Ya Rasulullah, ilôn hana lhèe, dua kiban?" Nah, geuseuôt Rasulullah, "Sama cit." Geutanyong sidroe sahabat, "Ya Rasulullah, ilôn sidroe barô na kiban?" "Wahidah." Oh, sama cit. Hana lé ureuëng tanyong, meunyoe hana aneuk inong kiban? Hana geutanyong, sabab na aneuk inong keu mandum. Na syedara inong teuh tadidik. Na aneuk adoe teuh, syedara-syedara. Nah, kemudian, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kharaja ila suqin min aswaqil muslimin fashtara syai'an fahamala ila baitihi fakhassa bihil unas duna dzukur nadharallahu ilaihi wa man nadharallahu ilaihi lam yu'adzibhu." Apabila na geupeugah lé Rasul sibarang kasoe jak u keudè, jak u pasar, dan daripada pasar-pasar ureuëng Islam. Kemudian dia membeli sesuatu dan dia bawa ke rumahnya, dikhususkan pemberiannya kepada perempuan, tidak diberikan kepada laki-laki. Niscaya Allah akan menilik di atasnya. Orang yang sudah ditilik oleh Allah, maka Allah tidak mengazabnya. Dan dalam hadis nyoe, geupeugah lé Rasulullah, apabila geutanyoe tajak u keudè, tabloe sesuatu, tadapue keu aneuk inong ilèe tajok, hana tajok keu aneuk agam. Nyan tasam-sam tajok lé keu aneuk inong geutanyoe. Nyoe singoh geutilik geutanyoe lé Allah. Meunyoe ureuëng nyang ka geutilik geutanyoe lé Allah, maka hana geuazeueb. Nah, inan menandakan bahwa le that keulebihan geutanyoe meunyoe teukeudi na aneuk inong teuh. Kemudian, barang siapa menanggung akan tepi kain, akan sesuatu yang baik, menyukakan akan ahlinya daripada pekan kepada ahlinya, maka seolah-olah membawa kepada mereka itu sedekah. Tanyoe tajak u keudè. Nah, tajak u keudè, tabeulanja keupada aneuk teuh, tapuwoe. Meunyoe inoe geucuet bak ujong ija, lagèe neukue. Ureueng jameun meunan geucuet bak ujong ija. Geucuet atau geupasoe lam keulantet, atau geupasoe lam pang, atau geupasoe lam bagasi. Keumudian, bak watèe geupuwoe nyan bahan nyan, watèe geujok keu ureueng peurumoh geuh, geujok keu aneuk geuh, saban lagèe geumeuseudeukah cit ata nyan. Keumudian, kareuna nyan saban lagèe tameuseudeukah, yaitu maka seolah, dan hendaklah dia mulai memberi sesuatu itu dengan anak perempuan daripada anak laki-laki. Ha, geuyue bi barang gapeue, geusoe lé geuyue bi. Ureueng aneuk inong dilèe tabi phon dudoe barô keu aneuk agam. Inan keumuliaan geutanyoe meunyoe teukeudi na aneuk inong. Ha. Dan adab nyang keudua, nyan ka abéh teuntang masalah aneuk inong. Na aneuk inong, Ibu Meusyik? Na aneuk inong? Na. Sidroe sagai? Alhamdulillah, cit lagèe lah hadis bunoe. Nyoe na nyang dua droe raseuki, na nyang lhèe droe leubeh raseuki lom. Meunyoe gohlom na, tameudoa beuna. Na pertanyaan sebelum talanjut adab nyang keudua? Nyoe kiban? Ya. Nyoe. Karena kamoe jameun-jameun uroe ada misi hana aneuk agam meuteupeu jok saboh rumoh. Ya. Untuk meupeugah wali menerima harta bak kamoe nyang nyoe. Ya. Nyan nyang peutama, nyang keujeuet kamoe meubloe gaki bak tanoh, nyan aneuk agam. Cuman masalah misi di kamoe syeuruga ngon aneuk inong, nyoe hana mengerti lagèe nyoe. Ya. Nyan masalah. Cuman meunyoe mengerti lagèe nyan, geupuwoe jih di dalam. Leubeh nyoe lam syeuruga nyoe. Nyoe teungoh tapeugah keulebihan aneuk inong. Nyan keuh masalah, nyan keuh nyan. Kan berdebat nyoe. Hana peue kan na jeuet tatamah lom nyang ureueng agam. Nyan keuh inan kamoe meubloe gaki beuna aneuk agam hana lé meusaboh. Meuningkeu wali kira. Ya, ya. Bèk lé, harta watèe ka maté teuma taba lam kubu. Kon nyan mungken. Ka na si. Hai wali depan gob. Kong-kong gob wali nan mantong wali depan gob. Maksud geudi icok lé wali, icok lé aneuk, na peungaroh lam kubu tanyoe? Hana. Ha, hana. Wah, si anda gabu tu. Meunoe putih mata aneuk. Hana cit hana solat, hana agam, baru cok lé wali. Nyan muphom ureueng Aceh. Nya, putih mata aneuk sebab cok lé wali. Hana imat kacau lagi. Angkeu bèk lagèe nyang ka teumeuke. Cuman wali lôn tuan nyoe teungku kan, nyang teungoh peumasalahan jinoe. Na tanoh 1 hektar, nyang teungoh tuan peugah. Jijok, jidroe cok hak na wali lôn keunan apa. Ka cok gata, jadi lôn nyang hak droe keunan cok. Na tanoh 1 hektar. Jijok di bak nyang hak ni, jijok di. Nyang hak lôn hana cok nyang. Nyan nyang tinggai leumpuk nyoe, dengan sini kurang. Nyoe, hana peugah-peugah je kebaikan, gadôh pahala tu. Ya, lôn peugah surat dapat tengah nyang kunci. Ha, jeuet, maksud na tapeubuet kebaikan. Jadi, bilong na hak wali bak aneuk nyan. Tapi hana neucok kan? Hana neucok, cok, Ha, berarti gak dak droe akai kan? Oh, ya. Ha, ji meunyoe ata nyang gak-gak akai tu hana tapeugah bak gob. Gadôh pahala. Wala tabtulu sadaqatikum bil manni wal adha. Jadi, ata watèe taseudeukah keu gob, bèk teuceukeut-ceukeut. Ya, bèk tapeugah-peugah rata ilôn kok gak akai, kok hana putueng. Hayo lam meuseujid neupeugah keu gob ramé. Ya, bil manni wal adza. Hana, bèk tapeugah-peugah. Cuma meunyoe neutanyong huköm, jeuet, hana peue meunyoe neutanyong huköm, nyan kiban cara, miseue lôn hana lôn cok, lôn neuk teuka u meuseujid keudeh, jeuet, jeuet nyan meunyoe neutanyong huköm. Tapi bèk tapeugah-peugah nyan keu bangga teuh, geutanyoe hana tacok tajok keu wali. Karena gadôh pahala teuh. Nah, jadi kiban cara watèe ijok jatah geutanyoe tatong laju, óh lheueh nyan taseudeukah. Nah, beda kasus watèe ijok hana tatueng. Ha, hana tatueng. Beda kasus ngon watèe ijok hak droeneuh ka jeuet. Ka jeuet hak lôn, nyan teuh hak lôn. Lheueh ka jok hak lôn, tameuseudeukah laju. Nyoe hak lôn, nyoe lôn hibah keu droeneuh. Ka na pahala teuh. Nyoe, nyoe, tapi treuk ukeue bèk lôn peugah-peugah bak ureueng beuh. Ha, kemudian bèk lôn cakap. Nyoe, nyoe. Adab nyang keudua teuhadab aneuk teuh, nyoe mantong dalam hubungan anak dan istri. Adab nyang keudua, sunat tabang bak punyueng uneun watèe lahé dan takamat bak punyueng wie. Ha. Karena geupeugah lé Nabi, "Man wulida lahu mauludun, fa adzana lahu fi uznihil yumna wa aqama fi uznihil yusra, dufi'at anhu ummu sibyan." Seseorang yang lahir anaknya, maka mengazan ia pada telinga yang kanan dan mengkamat ia pada telinga yang kiri, niscaya dijauhkan daripada gangguan syaitan. Ummu Sibyan. Jadi sunat watèe lahé aneuk tabang blah uneun, takamat blah wie. Keupeue tujuan? Yang pertama adalah kalimah yang pertama didengar, yaitu kalimah yang bagus, kalimat tauhid. Nah, nyan geuyue deungoe phon. Kemudian fadilah jih dapat diplueng syaitan daripada aneuk miet nyan. Hai ganggu lé Ummu Sibyan. Nah, Ummu Sibyan nyoe adalah nama daripada syaitan. Teuma soe nyang gèt bang? Nyang gèt bang adalah ayah daripada aneuk nyan, nyan nyang gèt. Di antara fadilah tazan pun, geutanyoe nyang tapeugah kata-kata nyang gèt ilèe phon keu aneuk, geutanyoe nyang peugah phon. Nyang keudua, geupeugah lé ureueng tuha, soe bang bak punyueng aneuk nyan nyang keunan nyang paleng seumatéh jideungoe. Ya, maksud geutanyoe tazan. Nyan na tapeugah lé nyoe jideungoe jih, seumaloe jih katanya. Teuma tanyoe hana jeuet tabang, tanyoe bang teuk bak Teungku Imum. Watèe tapeugah haba, soe nyang deungoe? Teungku Imum jideungoe geutanyoe. Deungoe tanyoe Teungku Imum payah tanyoe peugah. Keujeuet that, tahôi lé Teungku Imum rumoh tanyoe peusinga. Pakon? Karena Teungku Imum nyang bang phon. Makajih ngon Teungku Imum tu baru singa. Makajih tazan laju keudroe teuh ilèe phon. Makajih sigohlom tameukawen beujeuet tazan ilèe, beujeuet takamat. Ya, tabang laju keudroe teuh. Adak hana gèt su hana peue-peue jih. Kemudian takheun inna anzalna tujoh goe punyueng uneun, tujoh goe punyueng wie. Fadilah takheun inna anzalna, aneuk geutanyoe insya Allah yaitu han diberzina. Han diberzina singoh sampai óh rayeuk jih. Ha, meunyoe jameun nyoe zina nyan keu han ék tahindari cukup brat. Bak tahindari dari zina kan. Angkeuh geutanyoe phon kon laju tameudoa bak aneuk teuh, takheun inna anzalna tujoh goe punyueng blah uneun, tujoh goe punyueng blah wie. Inna anzalna nyan sampai óh meuninggai singoh, watèe geubalot tanoh inna anzalna jih geukheun. Tapi sampai pakai inna anzalna nyan. Mulai dari lahé teuh, bak watèe meuninggai geupeuduek balot-balot bantai, geupeuduek lam bantai, peue jih geukheun? Inna anzalna cit. Ha, maka beujeuet inna anzalna meusaboh ayat. Bèk jeuet tuka-tuka. Sebab rayeuk that fadilah inna anzalna fi nyan kan. Ha, nyoe han jeuet nyan ka rugoe tu. Ha. Di meunyoe teukeudi teungoh hamil peurumoh teuh kan tapai lé inna anzalna bèk tuka-tuka tu. Nah, jadi nyan nyang geupeugah lé Rasulullah, geuyue bang punyueng uneun, kemudian geuyue kamat punyueng wie. Siapa yang berhak? Ayah yang lebih berhak. Nah, supaya watèe sampaikan keu kheun teuk ideungoe. Nah. Kemudian peue fadilah azan, ucapkan kalimah-kalimah nyang gét, kalimah tauhid. Supaya singoh bak mudahkan watée jaweueb watée meuninggai, watée meuninggai kana tatalkin cit katakan la ilaha illallah. Lheueh deungoe watée ubeut di jameun. Nah, jadi takheun la ilaha illallah nyan watée tapeutilkin, walaupun keudeh ureuëng nyang tapeutilkin nyan ureuëng klo. Ureuëng klo kan takheun la ilaha illallah cit, walaupun klo keudeh. Ha, baik takheun, pakon hana neuucap nyang ureuëng keuneuk meuninggai? Peue ucap, di donya dah deungoe klo. Peue peugah takheun-kheun kan, karena ureuëng klo tu, ha? Kita tapeucap la ilaha illallah. Pakon? Karena kelebihan la ilaha illallah yang pertama, iji kata-kata yang walaupun klo takheun keu ureuëng, nyan deuh deungoe teutap. Nyan kelebihan la ilaha illallah. Yang kedua, kelebihan la ilaha illallah ialah huruf bibir mandum. La ilaha illallah. Walaupun geutanyoe sakét teuh, walaupun brat that na doa, nyang bibi nyoe jeuet tameugerak, geubri karunia lé Allah, supaya geutanyoe nyang jeuet taucapkan lafai la ilaha illallah nyang tamong syeuruga, sampai troh keunan geubri lé Allah. Geujeuet huruf la ilaha illallah, beutôi dak jikak jeuet reukeuh neuh, na jikak la ilaha illallah. Dak jikak jeuet reukeuh jih hana peue, karena huruf bibir mandum jih. Ha, nyan kelebihan daripada la ilaha illallah. Ya. Nah, inoe lé, na pertanyaan? Nyoe. Cuma nyang geuyue watée ubeut jameun. Jeuet takheun keulayi pun jeuet teuma. Cuma fadilah untuk mendapatkan lagée geupeugah bunoe awai. Ha, hana peue takheun sabe-sabe. Nyan leubeh gét. Na takheun keu ureuëng beurangkat? Na, alhamdulillah. Ka rayeuk jeuet takheun, ai jeuet pun jeuet takheun, takheun babak rawa inong. Ya. Kemudian, meunyoe teukeudi aneuëk nyan aneuëk gugur. Nah, aneuëk gugur, maka teutap cit geuyue boh nan, walaupun jeunès keulamin jih hana tateupeue, samar-samar, hana tateupeue. Boh agam, boh inong, hana tateupeue, tapi ka gugur sunat geuyue boh nan cit aneuëk nyan. Jadi, nan nyang taboh, jeuet taboh miseue Hamzah, Talhah, Umarah, Adibah, nyan taboh nan aneuëk-aneuëk nyang gugur. Nyoe aneuëk agam taboh Talhah, Amirah, dan laén-laén. Nyan geuyue boh nan. Miseue hana taboh nan nyan, taboh nan laén, jeuet cit. Nah, hana peue-peue. Nah, kemudian, meunyoe teukeudi hana gugur, lahé deungon gét, adab geutanyoe ureuëng syiek teuhadab aneuëk adalah geuyue boh nan aneuëk nyan deungon nama nyang baik. Ya, nama nyang baik geuyue boh nan. Di antara nama baik adalah Abdullah, Abdurrahman. Nyan nama-nama nyang baik nyang disunatkan untuk taberikan nama kepada aneuëk geutanyoe, Abdullah. Atau nama-nama laén nyang gét, nyang mengandung makna nyang baik. Karena dalam hadis geupeugah, "Innakum tad'una yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum, fa ahsanu asma'ikum." Singoh uroe kiamat, bak watée geuhôi nan sidroe-droe ureuëng, geuseubutkan nan sidroe ureuëng nyan, geuseubutkan nan yah jih. Maka geuyue boh nan aneuëk beugét. Bék nan geutanyoe gét, nan aneuëk ka gura. Singoh watée geuhôi uroe kiamat, iké meureueng. Miseue nan Dore nan aneuëk, Dore bin Hasyim. Ka iké meureueng miseue. Ha, atau peue miseue peue. Thum Rudôh. Lahé aneuëk, taboh nan ju Guntur. Miseue kan? Guntur na, aneuëk lahé lé Rudôh. Miseue kan Guntur bin Ismail. Ismail ka gét, bak nan Guntur. Hana gét. Geuyue boh nan nama-nama nyang baik. Kemudian dalam hadis laén geupeugah nama itu adalah doa. Karena nama doa, maka watée tapanggilkan selalu taberdoa. Maka geuyue boh nan teuk nyang gét-gét. Ha, beuna mengandung makna geuyue boh nan. Ha, nyang leubeh gét lom beuna nama Muhammad. Sedangkan nama-nama ukeue jeuet tateumah keudroe dah na peue. Muhammad nyoe, Muhammad jih hana peue-peue. Ahmad jeuet. Ukeue tatamah keudroe ateueh barang kapeue. Muhammad Basyir, Muhammad Basyar, atau Muhammad nyoe, Muhammad jih jeuet hana peue. Nyan, nyan nyang leubeh gét nan taboh. Teunyata meusui tanyoe nan hana gét inoe, peue jeuet tabalek nan teuh? Nyan jeuet balek nan. Ha, Rasulullah, yaitu na geubalek nan Zainab. Zainab, sigohlom meukawen Rasulullah, gohlom Islam nyan nan geuh Zabirah nan. Meunyoe Zabirah lagée basa Aceh birah. That birah agoe. Karena itu lé ureuëng Aceh birah. Makna nyan Zabirah nyan. Nah, jadi meuseu nan-nan geutanyoe hana gét, jeuet tabalek. Ya, meuseu nan geutanyoe tateupeue makna tan geuboh jameun ka. Tabalek keudroe ateueh meuseu nyan. Tabalek nan jeuet hana peue. Ha, tabalek nan keudroe tu boleh. Kemudian meuseu ureuëng ada meukawen jak eu bintang hana paih. Geubalek nan BO keunan, peue jeuet? Hai dak hana ta eu bintang jeuet tabalek nan, ulôn ta eu bintang. Jeuet balek-balek nan peue. Ya, jeuet tabalek nan taboh nama, yaitu nama-nama ureuëng nyang saleh. Beuna makna, walaupun ngon basa Aceh. Meuseu ngon basa Aceh taboh nam peue, nyak bulée gét, jeuet hana peue. Ha, karena watée taheuet nyan tameudoa, bulée gét taheuet, lagée ureuëng jameun buleuen geuboh nan. Nyak nyoe meunan nan ureuëng jameun, cupo buleuen geuh-geuh nyan. Jeuet hana peue. Bang tauroe nyang hana ureuëng boh nan, ha? Hana cuda buleuen teuingat lôn. Jeuet hana peue. Tauroe na ureuëng boh nan. Hana boh nan, ha? Ah, na ureuëng jameun kan lagée nyan tu, bah. Jeuet hana peue-peue. Yang penting beuna mengandung makna yang baik. Ya. Bék taboh makna igeumok na. Kena? Igeumok, icagée taboh makna na. Ya, hana gét taboh na lagée nyan. Maksud nama panggilan, eh? Jadi, geutanyoe geuyue hôi nan keupada sidroe-droe ureuëng adalah nama yang disukai lé jih. Nama yang galak. Ya, maksud gini nan Muhammad. Tahôi Muhammad. Tapi jih galak inan laén. Ha, maksud jih watée uroe, isok bajée jah, isok luweue jah, isok miet ripatu. Galak meunyoe tahôi camat, maksud jih. Muhammad Camat, galak. Tapi tahôi camat tadi. Mana juga maka galak droe tu. Ka galak, ibu saya cagée tahôi kan? Ka galak. Ya, tahôi ka galak droe cagée. Dan cagée, gumok, leubiem. Bukuem tu. Di bukuem. Jadi tahôi bukuem ha meungé hei. Tapi dia hoi ju hana peue. Tikleng tahôi. Dia hana peue hoi. Nyang bék tahôi deungon nama nyang beungéh hei. Nyan hana dosa tu. Tapi meunyoe nama hana beungéh, asai jih hana peue. Cuma nyang leubeh gét beuna makna watée tahôi ngon ureuëng. Bék bukuem, meuracon, saboh gampông gara-gara jih. Nyang keupeuet sunat tasie akikah. Sunat tasie akikah nyoe ka lheueh tabahas teuntang masalah akikah, katanya. Na pertanyaan teuntang masalah akikah? Na, tapeulewat aju bak ka lheueh tabahas. Ka lheueh na likot. Kemudian sunat lom menyuapi atau peucicap nyoe bahasa Aceh. Menyuapi akan kanak-kanak dengan kurma atau dengan sesuatu yang manis pada ketika diperanakkan. Karena riwayat daripada Asma aneuk Nabi Saidina Abu Bakar, annaha qalat wulidat Abdullah bin Zubair bi Quba, summa utiyat bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fawada'ahu fi hajrihi, summa da'a bi tamaratin famadfadaha, summa sughila fi faihi, fakana awwalu syai'in dakhala ala jawfihi zabiqu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis jih sunat geutanyoe bak uroe nyang keutujoh, yaitu tapeucicak bahasa Aceh, Makna jih taboh kurma-kurma nyang manisan-manisan nyan tapeucicak. Ha, jadi kurma. Pakon lagée nyan? Dikarenakan Abdullah bin Zubair, aneuk Saidina Abu Bakar, Abdullah bin Zubair. Na padub boh treuk Abdullah, aneuk Abu Bakar. Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair nyoe nyang geupeukawen lé Abu Bakar, nyang ka lheueh taceurita uroe nyan. Kemudian lahé treuk Abdullah bin Zubair di Quba. Kemudian geuba lé Rasulullah dalam, geuba lam jaroe geuh kurma, geucok geukunyah-kunyah lé Rasulullah, geuculok lam babah geuh. Kemudian geubuka babah, geuludah lé Rasulullah dalam babah. Ya. Jadi, na phon nyang itamong dalam babah Saidina Zubair, yaitu ié babah Rasulullah. Nah, lheueh geuludah ié babah, geuculok kurma, kemudian yaitu geumeudoa nyan bak watée peucicak. Cuma itu meunyoe tapeucicak aneuk miet, bék taludah ié babah. Sebab geutanyoe kon Rasulullah. Bék perlu taludah ié babah geutanyoe lom hanjeuet. Cit makanan tacok tamamah-mamah. Meunyoe kon tamamah, cit nyoe beu tamamah-mamah. Tapajoh nanu, tetapi ka aneuk miet mumang dan aneuk miet juga kan. Tapi geuyue péh bacut-bacut ka halôh, geuyue sapak nyang mameh-mameh, kemudian geuyue suak, watée geuyue suak geuculok lam lidah geuyue peurasa. Ha, nyan watée geupeucicak aneuk miet nyan huköm jih adalah sunat. Ya. Na pertanyaan tentang masalah nyan? Kurma. Jeuet saboh mantong. Tapi meunyoe le padub-padub pun, tapeusapak, ya, saboh jeuet cit hana peue. Jeuet. Jeuet hana peue. Nyoe buku-buku nyang geubalik-balik até, ngon até meunan, balik-balik até jih. Nyoe. Memang beutôi nyang balik-balik até. Nyoe. Mana balik-balik até? Meunan ramai. Nyoe. Jadi pada saat tapeucicak aneuk miet nyoe tameudoa, summa da'a lahu wa burika alaihi. Jadi Rasulullah oleh nyan geumeudoa dan na beureukat kepada Abdullah bin Zubair. Geumeudoa Rasulullah. Ka. Jadi, bak watée geupeucicak nyan kan Rasulullah na geumeudoa. Maka geutanyoe bak watée cicak nyan na doa. Nyang peurtama na doa deungon peurbuatan, nyang keudua na doa deungon lisan. Doa deungon lisan, ha, beuet jaroe alhamdulillahirabbil alamin, na doa deungon lisan. Doa deungon peurbuatan ka? Ha, tabalek-balek até manok. Nyan doa cit, "Ya Allah, ya Tuhanku, sebagaimana lôn balek-balek até manok nyoe, beubalek-balek até nyoe." Ha, nyan berarti tameudoa melalui perantara taisyarah lé geutanyoe. Ha, nyan kheun tafaul. Makna tafaul, tapeubuet-buet saboh buet lagée nyan, taharap kebaikan kepada yang akan datang. Lagée bak watée tasie akikah, ka lheueh tapeugah uroe nyan, hana tafok tuleueng-tuleueng jih, hana tafok. Keupeue tujuan? Supaya aneuk geutanyoe singoh watée musibah bék beureutoh tuleueng jih. Maka kan hana geubi fok-fok tuleueng watée akikah, beuna laju tuleueng rusok geucok geuikat-ikat laju tuleueng sendi pih meunan hana geubi fok. Supaya bak watée ukeue beugét aneuk bék beureutoh tuleueng. Meunan cit inoe. Tameudoa, "Ya Allah, Tuhanku, sebagai lôn balek até manok nyoe, maka meubalek-balek até jeuet hana peue." Ha, doa. Kemudian geucok beujampôh geureumbôh, "Ya Allah, ya Tuhanku, beujeuet aneuk nyoe lagée lôn reumbôh nyoe." Ha, kemudian geupot-pot, "Ya Allah," nyan ata nyang geupeubuet mandum, mandum doa nyan jeuet hana peue-peue. Ha. Kemudian bak watée geupeusijuek. Ya, Rasulullah bak watée geupeusijuek Ali ngon Fatimah, yaitu geucok ie bram geuro geucok ie ju. Ngon jaroe Rasulullah. Cuman jaroe nyoe na sama jaroe Rasulullah? Hana, hana sama. Maka tacok teuk perantara-perantara nyang laén. Tacok teuk perantara-perantara nyang na di bumoe nyang diikuti tabiat nyang na tumbuh-tumbuhan. Ha, tacok naleueng lakoe, naleueng sambo. Ha, sebagaimana naleueng sambo dak tagidong-gidong itu tasemprot udeb ilée. Meunan cit nyoe aneuk nyoe watée na musibah, watée na malang, beu-ék ibeudôh, beu-ék ibangun daripada malang nyan. Geuboh teuk naleueng, walaupun tagidong-gidong, teutap udeb. Ha, kemudian geuboh harum. Ha, sebagaimana bungong nyoe harum, aneuk miet nyoe beu-ék ijaga, beu ipeuseunang nama keuluwarga jih beuharôm. Ha, watèe geuék ateueh mimbar, "Uma seupôt si nyak nyan," ka geutanyoe. "Oh, aneuk po pulan jih kan harôm nama keuluwarga." Maka geuboh teuk bungong nyang harôm. Ha, sabab itu kon jaroe lagèe jaroe Rasulullah. Ha, geuboh teuk nyang meutabiat-tabiat gèt. Geuboh ôn ilang, geuboh laén-laén. Geuboh ôn pineung, karena tabiat pineung teupat gèt. Ha, maka geucok teuk ôn kayèe. Nyan ata nyan mandum adalah geutanyoe doa bil khair, doa dengan kebaikan. Geuboh breueh padé, tabiat padé gèt, tabiat breueh gèt, maka geuboh teuk geuteupeue-teupeue. Nah. Ipeugah mubazir that bah-bah. Nyoe teuh bah brôk, oh, mubazir bah, nyang rumoh roe bibir raya ipeugah hana mubazir. Nyan faedah jih. Jadi jeuet balek-balek até manok. Cuma meunyoe teukeudi hana até manok, jeuet ngon Quran tabalek. Sebagaimana na Quran nyoe beubalek-balek, beumulhop-mulhop, meunan cit até jih beubalek beumulhop. Jeuet cit ngon Quran jeuet, até manok jeuet, até unta jeuet, até leumo jeuet. Nah. Cuma pakon geucok até manok, karena tabiat manok gèt jih. Kuat mita rezeki. Meusé rumoh ka troe, ijak u luwa teutap ikeumireuh jih. Gak ka ikeumireuh mita rezeki tapi. Nyoe meunoe cit, aneuk teuh beujeumoe nyang mita rezeki ukeue. Cok até manok. Amdeh kan geuboh até-até laén, geuboh até keubeue, mi keumubang tu keudroe. Ka geucok tu. Jadi na faedah mandum até geucok lé ureueng Aceh. Ha, até geupeugah jameun. Pun na pertanyaan. Tadi keupeue até-até manok, hana bak Rasulullah. Hana manok idéh. Lagèe nyan cara, berarti cara teumikir lagèe itu. Jadi, sunat geutanyoe geuyue peucicap. Lom, lom, ah. Tang na lom, ah. Sambung lom. Selanjut jih, nama yang baik, bunoe kali. Dan adab nyang keupeuet, sunat menyembelih akikah. Nyang gèt taseumbelih. Nyang sunat sembelih adalah ureueng syik. Nah, jikalau tiada menyembelih bapak akan akikah hingga baligh, maka yaitu gugur akikah daripada bapak, maka sunat dirinya menyembelih akikah daripada dirinya. Tanyoe jameun hana geusie akikah, ka rayeuk tari. Ka sie keudroe tajôh hana peue-peue. Jeuet ini. Jadi, akikah nyoe sunat di ateueh bapak, deungon tasie akikah nyoe saban lagèe tabloe honda singoh nyak jeuet jak saweue teuh. Meunan cit tasie akikah singoh nyak jeuet jak saweue geutanyoe dalam singoh meunyoe teukeudi geutanyoe jeuet ijak keunoe jeuet ijak keudeh deungon akikah nyan jak saweue lé aneuk teuh. Nah, kemudian masa akikah nyan sampai 'et balek, meunyoe teukeudi ka balek, hana tasie lé geutanyoe, maka jeuet sie keudroe. Nah, nyan lagèe tapeugah surah nyang ka lheueh na. Nah, teuh hana tasie, inoe barô teupeu, tateueng mamak dan sie akikah jameun hana. Tapi, dang-dang ureueng tasie akikah, jeuet hana peue walaupun ka rayeuk. Ya, peue na pertanyaan lom? Ya. Ya. Akikah nyan jeuet tapajoh keudroe nyang bèk akikah nazar atau akikah kaôi. Akikah kaôi han jeuet tapajoh. Pakon han jeuet tapajoh? Karena ka berkurang kaôi. Meunyoe tapajoh kiban, payah bayeue kepada fakir miskin. Na tapajoh 10 krek, payah bloe sie 10 krek jok fakir miskin. Kon han sah kaôi, kaôi teutap sah. Karena nyan kon jatah geutanyoe, jatah fakir miskin. Meuseu na tasie leumo tam kaôi, ka tapajoh 3 krek. Sah kaôi, kaôi sah, cuma payah bayeue ka tapajoh hak gobnyan. Ada ureueng peugah han sah kaôi. Pakon han sah? Sah. Cuman payah bayeue. Ka tacok ata nyang jatah gob. Nah, 10 krek tapajoh hana tiak. 10 krek tajok ureueng tabloe jeuet sie sikilo. Nah, cang-cang tajok atau tatagun tajok. Tajok aju gobnyan sikilo sie nyoe, jatah nyang ka tapajoh lé tanyoe, tahak fakir miskin. Meunyoe akikah biasa, jeuet pajoh. Jeuet cok seudeukah nyang ijok, nyang han jeuet lakée. Hana peue-peue, cok seudeukah tajok, hana ijok, hana peue-peue. Keumudian akikah jih sunat tagun. Ya, tagun, taundang ureuëng rumoh leubeh jeuet. Meuseu beu-o taundang ureuëng rumoh puasa, ka keuh tajak ba tabungkôh-bungkôh jeuet cit hana peue. Nyang gét, taundang ureuëng rumoh di nyang akikah. Pakon? Karena sebagai rasa syukur ka lahé aneuëk, tadeungoe peugah bak tetangga-tetangga, syedara-syedara teuh, "Oh, ilôn ka na aneuëk lôn." Nyang jiteupeue singoh, watée peue barang kapeue jeuet geudong saksi. Maka sunat meunyoe akikah geutanyoe tatagui rumoh teuh. Nah, meuladôm ureuëng geujok meulasah agoe. Jeuet tajok meulasah pih jeuet, tajok dayah pih jeuet, tajok meuseujid pih jeuet, tapi nyang leubeh afdal meunyoe akikah di rumoh. Nah, karena sebagai rasa syukur. Ya, peue na pertanyaan lom? Nyan adat aneuëk. Nyoe, tanyoe inoe na aneuëk, hana tapi akikah, tapi keureubeuen jeuet, jeuet, jeuet. Tapi keureubeuen akikah laén jih. Akikah siumu udeb sigoe sagai. Meunyoe keureubeuen asai ka itamong buleuen haji, sabé sunat jih. Nah, jadi bék tapike ngon ka lheueh rasi keureubeuen sigoe ka sép, ka sép. Sabab asai ka itamong sunat haji ka sunat lam rasi keureubeuen, sunat nyang berulang-ulang keureubeuen. Meunyoe akikah sigoe, asai ka lheueh rasi sigoe ka abéh. Nah, hana payah sie-sie lé. Ka jeuet sigoe sagai. Meuseu hana rasi akikah rasi keureubeuen jeuet. Jeuet, peue han jeuet, teuma sabab geutanyoe nyang peubuet ibadat. Nyang leubeh gét mandua beutapeubuet, keureubeuen beuna, akikah pun beuna tanyoe. Nyang leubeh gét akikah ilée. Nyoe. Nyoe. Jadi, bak watée tapeukawén mantong tasie. Tasie ju leumo saboh, nyang keu nyan taniet akikah. Karena hewan nyang meubada untuk akikah, hewan nyang meubada keureubeuen. Keubeue tasie, leumo ju tasie. Taniet akikah keu ureuëng nyan. Ka jeuet. Nyang bak keureubeuen jih bak akikah. Jeuet cit. Nah, meuseu na leumo tujoh di tanyoe. Ureuëng laén niet keureubeuen, di tanyoe taniet akikah keudroe. Jeuet hana peue. Tacok untuk di tanyoe nyang jatah droe teuh. Tacok nyang jatah droe teuh, tabagi. Tagun nyang leubeh gét. Meuseu tabagi jeuet, jeuet cit huköm jih. Ah, jeuet hana peue, cuma nyang leubeh gét akikah tagun meumasak tajok. Meuseu tabagi ju jeuet, jeuet hana peue, sah huköm akikah jih. Ah, perbuatan sunat nyan hana meukuman. Hana. Cuman hireuen teuh, meunyoe jak kula panyang-panyang, na péng tajok. Meunyoe ka akikah saboh, hana péng. Nyan inan teuma sagai. Lucu. Saban lagée ureuëng peugah, "Hai, pakon hana seudeukah-seudeukah hai droeneuh? Hana péng lôn." Meunyoe rukok teuh neupiep. Rukok na neupiep? Kan jih rukok. Seudeukah pun hana péng, nyang piep rukok na, nyan hana pat tapeugah haba, pun hana peugah haba. Wallahu a'lam bishawab.